Hello, loi te ho, na ngai uvin lang, Facebook a photo ni kahin post a comment bol ho chu kahin reply ding ahi. Tam vang tam hih lai in kahin post minute 5 jouva comment hung ho kahin reply ding ahi, na ngai uvin. Ka Facebook langa na ka post ho. Akhatna sam hi ka suhkang a ka kipost na pa chu ahin cha hi. Comment ho hi phamo ho vang kahin reply pon, ahoi cha cha hin comment ho bou kahin reply e. Khatna hi hile sam kangset na ka kipost na pa chu. He uva na sam rong chu na kilom e, lamgun bek ahi, ahin sei. Thank you sopi, ka kipah e. Abana hi kit na hile, Adei Chongloi, Angelina Jolie na tel lha tai. Thank you sopi, nang bon Angelina Jolie sanga hoiya nei mu jin ka kipah e. Thumna, Mineo he nge i hoi uve, thank you sopi, i hoi uve na sei de. Tua hi hile, eyeliner kikaina pa a ho chu kahin reply ding ahin. Khatna chu hile, Gabriel Nu Singson, eyeliner hi na kilom mong mong nge uva. Nina hile, Gogo Gangte, na hoi je Shakira nahi je nge, ka kipah e sopi Gogo, hoi nei sah je nang jong na hoi a. Thumna, Neichingthem Lhungdim, Mokoko nahi je nge he usi, ipi ham Mokoko kahe pon, sopi nu. Lina hile, Veideithem Doungel, na kilom tave uva si, ka kipah e sopi. Ngana hile, Neisi Hangsing, na kilom e, Seiya nu toh na kilo hon. Ka kipah e sopi, kilom nei sah jeh in. Kikim Lhungdim, he va, ka star, he va ti a star sticker ka hin thot e. Seven hile, Ilam Doungel, na kilom vale, sopi ka kipah e, Ilam Doungel, kilom nei sah jeh in. Hichan chu ahi e, tun lha a comment bol ho kahin reply ho atam hih lai, jeh chu minute 5 jou hama comment hin bol ho ka reply na bou ahin na, tua hung tam tam ding ahin, kahin reply lou ho chu na gel se uvin, tang ase bol lang um sau sau vin chu vang chu ka don lou hi, ka reply lou hi ti chu kahin phondoh ahi. Akit teng ahile, asao na thei chana chu hin bol lou chun tuni hi ka kino jeh a chom na thei chana kahin bol ahi e. Ana gel se hih uvin.